Ah, ¿Cuánto costará esa moto? mucho dinero, hija. Acá, vente. Ay, que se está bonito. Sí, vamos. Ven. Gracias. Bueno, lo que quiero es felicitar a Lama una tradición que los eventos de la bendición de la foto sean aquí en la Plaza Alfredo Florel, en el municipio de Baluga. Y esperamos contar con muchísimos años más.